Jakby nie można było Civica wymontować, to nie wiem. Dziwne trochę. Dobra, już od razu się pakujemy. Na pas. I okej, i jedziemy. Mamy paliwko, jest full bak, także się dobrze układa nam teraz. Tutaj jazda. Zapiszę jeszcze, żeby nie było. W ogóle po co jest to drugie pytanie, nie wiem. Czy na pewno jesteś pewny, czy chcesz nadpisać? No pewnie, że chcę, no po co mi to? Głupie pytanie jest. Dobra, i lecimy. No, także w ogóle też te ADR-y cały czas, jeszcze ani razu to ADR-ów jeszcze nie zrobiłem, nie walczyłem o to. Byłoby, szybciej byśmy na pewno zarabiali lepsze pieniążki, to na pewno. No ale mówię, mnie bardziej, no, można było przechytrzyć trochę tą grę i właśnie najpierw zrobić sobie ADR-y, CB Radio mieć, ADR-y, tym Topolinem jeździć i w przeciągu 3 towarów może byśmy kupili już lepszy samochód, to na pewno. Nawet może i w przeciągu 2 towarów. Stać by nas było na lepszy pojazd, na pewno na tego 1000, no a tak to się trochę pomęczyłem. No ale my mielibyśmy mniejszy rating zapewne. Ale to już teraz o CB można będzie, no w CB, o ADR-y będzie można powalczyć. Będzie lepszy rumak. Dobra, póki co jesteśmy na moście, więc zwolnię. Bo zaraz coś tutaj przyhamuje zapewne tym kolesiem z przodu przede mną. Dobra, zaraz jedziemy na tą 5 i też będzie fajnie, bo będzie porządna trasa. Los Angeles, to jest moment tutaj, żeby dojechać. Właśnie gorzej jest właśnie wracać gdzieś tam z Phoenix czy coś. Jakbym miał jechać, to już by była długa trasa, więc to już by mi się nie kalkulowało. Los Angeles w prawo. I pędzimy. No tą naczepę to bardzo często z nią jeżdżę, tak? Tą czerwoną. W ogóle też tak zawsze, ja powiem tak, te gry też były fajne, nawet jeżeli taki Well of Steel też był fajny, bo w tych naczepach można było robić skiny też, tak? To jest właśnie też fajne w tych grach w ogóle, w każdej grze, że jakiś tam skin można sobie porobić. No bo mamy to tak naprawdę gotowe elementy w grze i tylko możemy tak sobie zedytować, także taką czerwoną naczepkę można by było na przykład przerobić na jakąś tam na jakąś z gołą babą na przykład, tak już kolokwialnie mówiąc, dajmy na to tak wytapetować i można by było mieć inną naczepę. No ale to tylko wystarczyłoby narzucić jakąś warstwę graficzną na tą na przykład czerwoną podmienić. I też była to ciekawostka fajna. Też to lubię. Pamiętam w Hard Trackach 2 zrobiłem sobie kiedyś skanie. Tam były te skanie miały 4 barwy. Tam w tych Hard Trackach każda ciężarówka ma 4 barwy. Tam była, z tego co pamiętam, no ale ciekawe czy ja zdążę, nie? Bo mam tylko 6 minut. Jak się będę zatrzymywał, nie zdążę i nie dostanę licencji. Dobra, zobaczymy czy tutaj jest ten pojazd, bo tutaj jest tylko stacja benzynowa, więc nie wiem. Tutaj trzeba chyba zajechać, co? Ale wjechałem, nie? Mamy track. T1000. Ile tu wydamy za niego? No sporo, a brawa? No to już na brawę nas nie stać. Buy. I mamy nową furę. Serwis. Może CB Radio od razu. Basic CB Radio. Upgrade. Nie, CB Radio czy radar? Radar, a tego to bardziej to nie chcę. Basic radar. Nie, CB. Moment. Tu mamy co? Booster amplifier, radar jammer. Basic Radar Detector. CB Radio to nie, no w sumie. Bo to jest tak policja chyba, tak? To dashboard GPS. O. No dobra. O, i o to mi chodziło.
Reszta nie ma znaczenia. Dobra, mamy nowy pojazd wreszcie. Także nawet jeżeli bym nie dowiózł tej licencji, to się nic nie stanie. Także te 1000 teraz mamy. No i to już lepiej wygląda, ten samochód. Ten truck. Dobra, zobaczymy jak będzie pędził nam. To jest bardzo istotne. No, także naszego Topolino już gdzieś tam nam wywiało. Mamy taki interior, czy tak to się mówi zazwyczaj, nie? Trochę mi przypomina Dafa. Dafowski interior z Hard Track 2. W ogóle Dafy chyba takie mają interiory. Fajny, podoba mi się. I jedziemy do Los Angeles. Mamy 5 minut. Nie wiem czy zdążę, ale mniejsza z tym. Ważne, że już mamy pierwsze koty za płoty, mamy nowy pojazd. O to mi chodziło właśnie, nasz T1000 i lecimy sobie nim. Jest szybszy na pewno. Kabina jest taka troszkę jest wyżej, tak? No, ale już mamy fajny track. Wygląda to już profesjonalnie. No i dobra, no i co? Sobie zapiszemy. Także naszym Topolinem się już żegnamy. I nareszcie coś ciekawszego. Brawę, tak jak powiedziałem, będziemy grać w inne mapy, to tam będziemy się skupiać, żeby Brawo. Brawa jest fantastyczna, to mój ulubiony pojazd był w tej grze. On w ogóle wygląda fantastycznie, jak ciężarówka prawdziwa taka. I był odpowiednią szybkość też nabierał odpowiedniej prędkości, był bardzo taki przystępny ten pojazd. Idealnie dopasowany do gry, według mnie. No wiadomo, że można sobie potrąbić, ale ja sobie pojadę poboczem. No i fajnie, no mamy nowy pojazd, to mnie ciekawi, znaczy raduje, mamy mało pieniążków trochę, ale teraz już będziemy nadrabiać. Teraz warto było po prostu z dwie lepsze naczepy dowieść i kupić sobie ADR-y, tak? Znaczy wyrobić sobie ADR-y. I wiedziałem, że mnie będą gonić, ja sobie zasejwuję. A nie, bo przed chwilą sejwowałem, więc nie ma sensu. Oby się mi tylko nie skończyła trasa z tymi. O, zapierniczam, zobaczcie, 90 na godzinę zaraz będzie. Dobry jest, kurczę, powinniśmy zdążyć. Hamulce na razie nie sprawdzam, bo pewnie i tak ma słabe. Ale przyspieszenie ma, to już nie to co ten Topolino, te... Policja to niczym mnie dogoni, to się rozbiją gdzieś tam na jakimś rzęchu. No dobry jest, trzeba przyznać, jak na trzeciej z kolejności pojazd to ma przyspieszenie fajne. Dobra, i już oni jeżdżą. Ale skręty ma słabe, trzeba mocno wciskać klawisz. Na kierownicy by się fajnie jeździło na pewno. To się mogę założyć. Brawa chyba lepsze ma skręty. Ale zawsze musi być jakiś minus czegoś, nie? Ale mi przecina. Moment. Mi przecina. Dobra, on tak... Odpały ma. Dobra, FPS-y spadły, więc możemy jechać. No. Zależy mi na czasie, bo chcę zdążyć. Mam tylko 4 minuty niecałe do Los Angeles i jest jeszcze kawał drogi. A tutaj gdybym tak szybko mknął prób i tak dalej, to szybko dojedziemy. Więc być może zdążę. A licencja by mi się przydała, bo można by było na przykład już ogarnąć na przyszłość już towary dla naszych kierowców. I też się skupmy teraz, żeby ci kierowcy dowozili te towary, bo to też mnie trochę drażni, że oni tacy troszkę leniwi są. Pojedziemy sobie tędy. O, ale teraz to już rozpęd, nie? Turbo grosik na boisku. Jedziemy. Zaraz nas Los Angeles zawita, już by można było w końcu dojechać. Fajne, podoba mi się w ogóle, że w tych track serwisach jest wszystko. I nawet sobie kupiłem GPS i nie musiałem się martwić o to, że gdzieś tam będę musiał bez GPS-u jechać, bo już go mam. Natomiast jeżeli chodzi o te CB radio, to jest takie urządzenie, które no... Sorki. Mówi nam o policji. Na jakiej zasadzie? W ogóle, tak jak mówię, gdzieś tam
w Across America czy coś, no to mamy komunikaty głosowe kierowców. A tutaj to jest taki pipacz. I jak jedziemy, to by pipało nam, że zbliżamy się gdzieś tam do kontroli właśnie, ale wyrąbał, do kontroli jakiejś właśnie policyjnej. No i im bliżej byś był radiowozu, tym mocniej, intensywniej by pipało to. Taki dosyć fajny bajer. O nie, już mnie teraz policja goni. Teraz im chyba nie ucieknę tak łatwo, bo już zaraz zjazd. Niedobrze. A wiecie jak jest na tych zjazdach, nie? Ołem przed zjazdem ich zgubił, ale nie sądzę. Rozinek musimy jechać. To w prawo jeszcze. Wiu. Oby na tym pasie nikogo nie było. Dobra, koniec już mnie gonić. Jest, nie złapali mnie. Ha, ha, ha. Dobra, teraz już trochę zwolnimy, bo już tak dojadę. No, on lepiej zwalnia, zobacz. No, ten to już przynajmniej coś tam miał, ale zwalnia, jednak się chyba myliłem co do tego hamowania. Ale zobaczcie, jakie on jest, kurcze, niedopracowana, bo w ogóle, zobaczcie, tamtym Topolinem... Sorry. Jak wjechałem już gdzieś na jakieś trawsko, to on już siadał, a ten wjedziesz, kurczę, gdzieś tam na pobocze i on jedzie dalej, prosto, nie? I w ogóle nie zwalnia. To jest takie trochę głupie. No, w sumie dla mnie to jest ułatwienie, bo można powiedzieć, że jest trzeci z rzędu pojazd, a nie warto kupować chyba nowego, bo ma odpowiednie przyspieszenie, ma dobre hamulce i jak jedziesz po poboczu, to ci nie zwalnia. No wiadomo, głęboko gdzieś tam w pobocze też nie wjeżdżałem, nie? Także pewnie jakbym lepiej złapał to... Znaczy pobocze, w sensie gdzieś tam żwiru czy czegoś, tak? To pewnie też by mi wysiadł. Ły. O, masz. Tak. Hurra! Przed samą bazą, nie? Zachwaliłem. I ciekawe gdzie ja zapisałem, mam nadzieję gdzieś tutaj. Zapomniałem gdzie ja zapisałem w ogóle, pewnie kawał drogi. Ja jego, nie? Dopiero tutaj. Dobra, ja to wytnę i wrzucę wam to po prostu jak będę w Los Angeles, bo nie ma sensu, ale ja nie. Dopiero tutaj jest zapisane. De facto kupiłem pojazd. No dobra, tam 2 minuty mi zajmie, bo to ostatnio mi 2 minuty tam... Gdzie się pchasz? Kupię świry. Się pchają. Dobra, no to zaraz będzie cięcie i będziemy już w samym rodzynku, także się widzimy tam. Dobra, słuchajcie, już jestem praktycznie na miejscu, więc już zaczynam i to ostatni towar, ostatnie minuty, które tutaj z wami jestem. Tak, także jest zielone, niech ja sobie już w końcu jadą, mniejsza z nimi. My skręcamy tutaj, mamy minutę, mam nadzieję, no zdążę. Dobra, tam spokojnie i dojeżdżamy z towarem. Jeszcze wam powiem, że naprawdę ta gra ma fatalne bugi, można powiedzieć, a zarazem nam ułatwia trochę, bo goniałem policja, zrobiłem save, już tam uderzyłem oczywiście przy ucieczce, załadowałem save i już policja mnie nie goniła, także nawet mandatu nie miałem, także no fajnie. Gra też czasami potrafi pomóc. No i na to ma dobre hamulce, trzeba przyznać. Ja myślałem, że te wszystkie pojazdy mają takie same hamulce, a jednak on ma trochę lepsze. Wiadomo, że jak się rozpędzisz do 90, to w realistyczności też od razu nie zahamujesz. Natomiast no dobrze hamuje, trzeba przyznać. Dobra ta ciężarówka. No i tak, co tu znowu będzie to zbugowanie? Typu, że nie będę mógł dostarczyć, czy co? No jedź. W ogóle zawsze ikonka jest, że wyładowanie, nie? O, to trochę... Że nie było znowu tego problemu, co miałem kiedyś, nie? Że nie chciał wyładować, nie wiem o co z tym chodzi w ogóle. Ale to jest dziwne. Patrz. Ale pytanie gdzie to było, czy to nie było czasem właśnie w tej firmie też ostatnio? Bo może coś jest z tym tutaj, wiecie...
tą stacją wyładowczą coś nie tak może jest. Nie wiem. No i trailer lost. Także pewnie nie dostarczę tego, także... Na ciężki ciul to było. Nie wiem, no to trudno powiedzieć. Ale cofaj, cofaj, Gostek, cofaj. Nie, nie da rady, coś jest nie tak z tym... Tutaj czymś. No nic, no dobra, no co ja wam poradzę. No tutaj skończymy. Długo mi zeszło i tak. Nie wiem, nie wiem. Spróbuję jeszcze raz załadować. Dojadę, ale wątpię, że to się skończy sukcesem. Także... Było wielkie jechanie. Myślałem, że będzie fajnie, że będę miał licencję następną, a tu nic. I jeszcze dodatkowo będzie pewnie kara z tego, że nie dowiozę towaru. Jeżeli ja jeszcze nie zbankrutował w tej grze przez jakąś głupią kawę. No ale dobra, no spróbujmy w następnym odcinku już się pobawić. Te licencje jeszcze jakoś tam bardziej ADR-y się skupię teraz. Zwalniaj. No ale hamulce faktycznie ma w miarę. To oczywiście mi się napchali na pas. No ale rozpędza się też długo rozpędza jeszcze mimo wszystko. Ta brawa chyba ona szybciej to robiła. No ale nie ma co narzekać. Dobry pojazd jest, dobra ciężarówka. Jak już się rozpędzi, to już faktycznie dłużej nie trzeba na nią czekać. Co jest, kurczę? Dziwne to wszystko jest tutaj. Jakiego widziałem? O co ja zahaczyłem? O powietrze? Komar leciał czy co? Bo ja nie wiem. No pierdziele, dziwna ta gra naprawdę. Momentami. Dobra, no tak wygląda nasz nowy pojaździk. Ładnie się prezentuje, trzeba przyznać. W ogóle on jest podobny do tego zielonego, nie wiem, jakąś tam Roadster chyba on się nazywa. Ten taki zielony, taki drugi. On z dużej różnicy w sumie nie ma. Także tutaj trzeba przyznać, że twórcy poszli mega na łatwiznę. To jest chyba tylko skin jakiś inny. Nie wiem, może są jakieś różnice, są to na pewno, ale... Potężnych to ich tu nie ma, tych różnic. Jest, w ogóle zobaczcie, mamy ikonkę, tutaj lewy róg, tam gdzie mamy naczepę, status naczepy, tak. Tu jest, że wyładunek, widzicie? O, kartony są, nie? Co z tego? Nie wyładuje ci tego. Nie wiem, o co z tym chodzi. Trailer lost i lipa. I się nic nie da zrobić. No dobra, no nic nie damy rady. A, dobra, dało się, dev wcisnąłem po prostu. Jednak. I mam licencję, no nareszcie, jedny. Na 0 gwiazdek. I mamy pieniążki też przy okazji, no dobra, no mamy w końcu licencję. A co ty tyle hajsu? Sporo dosyć. No. I w ogóle dostawca jest zadowolony i cudownie się cieszy, bo kurczę, my dostarczyliśmy ładnie towar. Ja się również cieszę, bo udało mi się go wypakować, co mnie bardzo cieszy. Także mamy tutaj nową licencję San Francisco do Los Angeles. Spróbuję jeszcze jedną rzecz zrobić, prześpimy się i spróbuję nadać mojemu kierowcy towar. To już będzie nowy dzień. Znaczy nowy tydzień w sensie. You contract drivers has just delivered a job. Czyli co? Wziął, rozumiem, naczepę, tak? Mamy podsumowanie drugiego tygodnia. Mamy 2 ratingi, w sensie 2 gwiazdki.
kasy zarobiliśmy 20 tysięcy około niecałe, 19,5 tysiąca. Z tym, że kupiliśmy nowy pojazd, więc wyskoczyliśmy jesteśmy na minus 15 tysiącach. Tak, jeżeli to dobrze rozumiem. A kierowca chyba nasz nic nie dowiózł, także gratulujemy mu. Save zrobimy. Nie wiem, czy on tam dostał, mu dałem jakiś towar, czy jak, bo nie rozumiem tego, o co chodzi z tym komunikatem. Mamy nowy tydzień. On jest w Las Vegas, Gostek. To sobie wybrał, nie? Kurczę, tu nic nie ma. W ogóle, czy ja z Las Vegas mogę mu nadać? To jest też pytanie. No nie mogę mu nadać. Głupi koleś, nie? Pojechał sobie, nie wiadomo, chyba, że na San Francisco. Nie wiem, czy tak da radę. Las Vegas, San Francisco, nie wiem. Czy się tak uda. Mogę mu dać z Los Angeles do San Francisco, ale... Aha, no faktycznie, mogę mu dać, żeby on gdzieś się przejechał. To mogę mu dać? Chodzi chyba o to, że można mu coś szybciej dać. Bo z Las Vegas. Dam mu z tego Las Vegas i niech jedzie, nie? No kurczę. Bo on jednej gwiazdki nie może chyba dostać, dopiero pod koniec tygodnia. Co tak mało tych towarów tutaj, nie wiem. Aha, no bo to jest... Aha, rozumiem. Tylko available, czyli w sensie, że on może to dostać. Ale tu jest więcej. Może chyba wziąć, tak? O! I to rozumiem, no to sobie weź, chłopie, i pojedziesz z tym, nie? Także tutaj nadamy mu towarek i niech jedzie. Dobra. A to on tu już... Aha, bo to coś mu też... A, samo mu coś nadało. Pod koniec tygodnia ma jeszcze. San Francisco do Las Vegas. Tak mi się wydaje, że mu tu nadało coś. No to dobra, no ale on dostanie i tak coś... Gdzie? Początek tygodnia to co? Będzie do soboty siedział? No dobra, mamy... Mogę nocą jechać w sumie. Przejedziemy się, ale to w następnym odcinku. Teraz wybierzemy sobie jakąś porządną naczepkę. I postaram się załatwić sobie... ADR-y. I mi się wydaje, że to się na wadze chyba robi, z tego co pamiętam. Dobra, możemy wziąć do... O, do Reno mamy. Możemy jechać do Reno. W następnym odcinku w końcu odwiedzimy to miasto, także to będzie też jakaś nowość i będzie fajna wypłata. Pojedziemy z piłkami do kosza. Tam było do Phoenix, ale zawsze jaka taniocha, nie? 80 tam gówniano zarobimy. A tutaj do Capone pojedziemy sobie do Reno. Bo jeszcze nigdy nie byłem. Los Angeles i będzie akurat fajnie. Także nam się fajnie układa w ogóle trasa na następny odcinek. Z tego jestem odcinka bardzo zadowolony, bo udało nam się wszystkie praktycznie rzeczy. Mamy nowy pojazd, mamy odpowiednią ilość pieniążków na aktualny stan, mamy dowieziony towar, mamy nową licencję i mamy nadany towar naszemu kierowcy. 2 towary w sumie. I mamy teraz dodatkowo towar za fajną sumkę i do miasta, w którym jeszcze nie byliśmy, czyli w Reno. Także w następnym odcinku dojedziemy sobie do Reno. Skupimy się na tym, żeby nasz kierowca też coś dowiózł, ale to już od niego będzie zależeć, oraz skupimy się na tym, żeby sobie zrobić teraz ADR-y i zarabiać pieniążki i zatrudniać nowych kierowców. Na razie tym tysiączkiem trochę pojeździmy, a potem zobaczymy, co tam kupić będzie można. Mi się wydaje, że kupimy tego Roadstera, czy jak on tam się nazywa, ten taki zielony. Podobny do tego tysiączka, następny nasz cel taki będzie. Dobra, także dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, mam nadzieję, że ten się podobał. Subskrybujcie i dawajcie łapki w górę, jeżeli się podobało. I czekajcie na następne odcinki. Cześć!